Muy buenas noches, Colombia. ¿Algún día te imaginaste convertirte en un superhéroe? Pues ha llegado la hora, quedándote en casa. Y tienes el superpoder más grande del mundo, que es tu responsabilidad y el ejemplo que le des a tu familia. Porque quedándote en casa, no solo salvas tu familia, sino tu comunidad. Y ese sacrificio que hoy hacemos, quedándonos en casa, el día de mañana nos dará frutos cuando compartamos con los seres que más queremos. Aleluya. Porque somos un grupo de hombres, de superhéroes, unidos para salvar al planeta Tierra. Quedándote en casa es la mejor arma que puedes tener. Y te cuento, si te cansas, toma la mano de tu esposa, de tu hijo, de tus padres y míralos a los ojos y verás que te renuevan las fuerzas y te dan ganas de seguir luchando por el planeta Tierra. Porque algún día podrás salir a un parque, a algún lugar y abrazar a tus amigos y decirles, valió la pena quedarme en casa. Quédate en casa, salvaremos al mundo. Seamos superhéroes. Dios les bendiga. Isaías.